tugtugin at pananalita. Pawinting maaari di na may kasama. Tambol mo ay lugas na laga. Sabayan ang simpo lang bawat pasada. Huminga ka ng malalim, sabay ang tuga. Kapag buo na at handa na ang lahat, sabay-sabay sa atuman sa ng paa. Suyuin ay nagmamakol at iyong iniwan hahabol-habol. Oo, ang lalaki pag minamahal, kahit man mag-ibig ayaw-ayaw. Pag hindi pinansin ay nayayamol. Huwag mong paniin dahil nabok-nabok. Huwag suyuin ay nagmamakol at iyong iniwan hahabol-habol. Anong tinoy kayo? Hindi na kayo tugtugin at pananalita. Mabinti na ang lingkod kasama. Tambol mo ay butas na lata. At meron din naman nagpapakos bata. Tumakata sa tono? Ay, naku talaga! Tubulong sa hangin ang bawat salita. Kano at naibigay ng kanta. Ay, yun eh! Eto na! Walang pera na anin sa tawa. Wala nang pera, sisimangot ka pa. Kapag lalaki may bigote, ano naman? Maraming babae. Kapag babae may bigote, ito ay lalakwe. Kwitang sa syota na mayroong bigote. La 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 la